chi'n mynd I rhoi y rhagolwg yma, this weather forecast, yn y drefn iawn, in the right order. Iawn? Felly, mae yna fersiwn Cymraeg a fersiwn Saesneg. Iawn? Felly, maen nhw'n cyd-fynd, they go together, felly, da ni angen y drefn gywir, in the right order. Iawn? So, da chi eisiau gweithio fel tri yma, nac I, 2 a 3. 2 a 3. So dyna fersiwn Saesneg a fersiwn Cymraeg. Iawn? Awn ni drosto fo efo'n gilydd, we'll go over it efo'n gilydd, iawn? Felly, be ydy y frawddeg gyntaf? That's the first sentence. Petra? The weather was cold and miserable across Wales. Yn Gymraeg, os gwelwch yn dda. Roedd hi'n dofus Da iawn. oer a diflas dros Gymru heddiw. Da iawn, so roedd hi'n dywydd oer a diflas dros Gymru heddiw. Da iawn. Felly, be ydy'r un nesa? Thomas? Anffodus, mi fydd hi'n werth fori. Da iawn. Yn anffodus, pawb? Yn anffodus, Mi fydd waith fori. Eto? Mi fydd yn waith fori. Da iawn, mi fydd hi'n waith y fori. Eto? Mi fydd hi'n waith fori. Gobeithio. Da iawn. Iawn, a wedyn Petra, be ydy'r un ola? Noswaith dda I chi, cymerwch ofal yn tywydd stormus ma. Da iawn. Noswaith dda I chi, pawb? Noswaith dda I chi. Chymerwch. Cymerwch. Eto? Cymerwch. Chymerwch ofal. Cymerwch ofal. Felly, cymerwch ofal, take care. Cymerwch ofal, eto? Cymerwch ofal. Yn y tywydd stormus ma. Yn y tywydd stormus ma. Da iawn. Reit, wel, be dwi eisiau I chi wneud rwan, iawn, dwi eisiau I chi sgwennu y rhagolwg eich hunan, your own weather forecast rwan. Dim byd mor gymlath â hyn, nothing as complicated as that. Just gan ddefnyddio, using be da ni wedi wneud, what we've been doing, iawn. Peidiwch a bod yn gymlath iawn, ie? Don't make it complicated, just cadw o reit syml, iawn? A wedyn, felly, iawn? So mae sgwennu, write it down, efo eich partner neu efo eich grŵp, iawn? So da ni eisiau rhywbeth, we want something o'r gorffennol, from ddoe, iawn? Rhywbeth am heddiw a rhywbeth am y fory, iawn? So something from yesterday, about today, and fory, so it goes chronologically, iawn? Okay, so dwi eisiau I chi ddefnyddio, I want to use, y llefydd yma yn y rhagolwg, iawn? So dwi eisiau I chi sgwennu y llefydd enwau yma, these place names in your forecast, all iawn? of them. Dim all of them, ond just rhai ohonyn nhw, some of them. Barod? Iawn? Bore da Symai, roedd hi'n braf a oer yn Tregaron. Mae hi'n bwrglaw yn Aberystwyth Iawn. Da iawn. a Gwyntog yn Gaerdydd. Da iawn. Gwyntog yn Heddiw. Caerdydd. Wyntog, da, having got wyntog. Oes, efo Wyntog. with the black circle with the arrow in it. Da iawn. Da iawn. Dydy hi ddim yn oer. No.
Mi fydd hyn gymylog a bwr era yn y bala. Bwrw eira yn y bala. Da iawn. A mi fydd hyn styrmys yn hyddawi Da y iawn. fori. Fydd hi'n stormus yn hynny. Mwynhawch i'ch diwrnod. Da iawn, ardderchog, da iawn, chwarae teg.